Zomi Nam Ni 2014 kum ZBCM of Tulsa biakinn ah nopci tak le tangzai tak, thupi takin ah Zomi ahi khempeuh, Zomi hing cihna tette lahna tawh nopci takin ah kibawl thei hi. Hih Zomi Nam Ni zong live in ah hong khahkhia hi uh. မင်္ဂလာပါ။ ဒီနေ့ 2014 ခုနှစ် ဖေဖော်ဝါရီလ 20 ရက်နေ့မှာ ကျရောက်တဲ့ 66 ကြိမ်မြောက် ဇိုမီးမျိုးသားနေ့ကို USA Oklahoma ပြည်နယ် Tulsa မြို့မှာ ZBCM ဘုရားကျောင်းမှာ ကျင်းပနေတာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Hi, thank you for tuning with us on this 20th of February 2014. Today is called Zomi National Day, and we are thank you that you guys could tune in with us today. Thank you. 14, a 66 veina Zomi Nam Ni Tulsa Zomite khuapi ah noptakin ah, nopci tak le tangzai takin ah kibawl thei hi. Hong pai kim mimal kim khat ciat in Zomi hihna hong lakin, Zomi hing, Zomi ka hihna angtang ing kici in ah Zomi hihna, Zomi hihna tha ngah in ah ki-angtang thei mahmah hi. Tuni Zomi Nam Ni nuam na sa hia? Nuam lua. Nuam na sa hia? A nuam lua. Zomi Nam Ni na gen nop om hia? Bangbang ahi zong i khua i tui mi ahi zong te hi lo ding in ah, hih i tampi kikaihkhop nang pen a Zomi mah thupi sa ing e. Kha khat ten gen in ah, a khua min khawng uh a mang ding lau, ahih kei leh a beh a phung min khawng a mang ding lau in ah Zomi ci ngam lo tampi om hi mah se leh Zomi mah i cih ngam ding uh thupi sa ing e. Lungdam ei. Tuni Zomi Nam Ni hi e. Zomi hih na ki-angtang hia? Angtang mahmah ing. Lungdam ei. Lungdam. Zomi Nam Ni nuam na sa hia? Ai, nuam sa mah ing ei. Zomi Nam Ni a ding na gen nop om dia? Zomite han lungciam ni, tua teng ngen om ing. Siapa Mung, tuni nuam na sa hia? Nasem mai a thu a la hoih ei, nasem boh na sia ei. Lungdam huai sa ing ei ah. Ei Oklahoma Zomi Innkuan vaihawmna tawh Tulsa khuam Zomi tampi tak hong kihel thei in ah lametna sang na sia sa zaw ing ei, thupi ei, lungdam ei. Vaihawmte na sia uh teh. Zomi Nam Ni. Zomi Nam Ni nuam na sa hia? A nuam mah. Lungdam ei. Ai, sia dam maw, tuni a nuam na? Nuam peuhmah ei. Tuni Zomi Nam Ni nak nuam mahmah ei vai. Na puan ta, na puan bang puan ei a? Ka puan maw? Zomi puan. Pai ve. Zomi pau. Zo ak hi mawk lo na. Zomi ak ci dan e maw? Amen. Lungdam ei. Tuni bang ni a lawm lian? Zomi Nam Ni hi ei. Zomi Nam Ni bangci na sa? Nuam peuhmah ei tuni. Na muh bangmah. Na hi tak kilawm si cia bang ngeina a hia? Zo ngeina hi. Zomi ngeina hi. Zomi na hihna angtang hiam? Angtang mai. Lungdam ei. Lungdam mai. Tuni bang ni a? Zomi Nam Ni hi. Na puan tawh kilawm si cia bang puan ei a? Zo puan ei. Lungdam ei. Tuni Zomi Nam Ni bangci na sa a sia? Kum dang sangin ah nasia zaw in zong, mi zong kitam in ah, nopci mahmah na sisin zong thupi takin kinei thei in, tukum pen Zomi a diakin ah ki-serious lak mahmah in thupi mahmah hi. Tuni bang ni a lawm? Zomi Nam Ni. Na puan tawh kilawm si cia na puan bang puan ei a? Zo puan. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, hih dan a Pasian thupha hong piak Zomi namte, Zomite. Tuni Zomi Nam Ni hi ei. Zomi Nam Ni bangci na mu a? Ka laisai Tulsa ah Zomi Nam Ni a kibawl zawh kum tampi tak hi ta, a kum 10 val bang hi na. Tuni nasia pen ei. Lungdam ei, Zomi na hih bangci na kingaihsun a? Angtang mahmah ing. Lungdam ei. Lungdam zaw ei. Tuni bang ni a lawm? Zomi Nam Ni. Zomi na hihna bangci na ngaihsun a? Zomi ka hih angtang ing. Lungdam ei. Kei zong lungdam. Na puan tawh kilawm si cia? Hih ka puan pen ei Zomi ngeina, nam ngeina ka lahna. Nang na thu in tawm maw? Ka thu in tawm hi, lungdam ei. Lungdam ei. Lungdam. Sia Mangpi, tuni kimuh thei lungdam ei. Nuam mang ei, nuam mang ei. Tuni bang ni a le? Tuni maw? Nidang in ah Chin National Day kici in, tun Zomi Nam Ni kici ta. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei, lungdam ei. Tuni bang ni a? Tuni Zomi Nam Ni hi, Zomi Nam Ni ahih manin angtang mahmah ing. Aw, te hi. Zomi hong pai kim u le nau khat ciat in Zomi ka hih angtang mahmah ing ci-in ah a Zomi hihna uh khat khit khat in ah hong thukim in ah thang pia mahmah hi, lungdam peuhmah hi.